cukup nggak istirahatnya kalau menurut Bapak tadi? Seharian ini Dia itu Bapak bilang. tidur melulu, kagak pernah bisa bangun. Saya nggak tahu kenapa. Jadi dari kemarin sama sekali nggak Iya, terus tidur terus ngorok terus gitu aja masalahnya gitu loh ya. Oke. Beliau itu tidur, jadi kan saya harus tunggu sampai beliau siuman kan gitu kan, sampai beliau bangun. Saya nggak ada yang berani bangunin dia. Ya kan dokter katanya tadi pagi-pagi datang aja nggak berani bangunin gitu, cuma mau periksa. Tidak ada dokter. Apa? Pada saat di dalam tadi Pak Fredrik tidak ada dokter. Tadi nggak ada dong. Lalu bagaimana